Kontudu, governu iha ona planu atu hatún presu eletrisidade, no oinsá mak bele asegura ninia kualidade. Ministru Obras Públikas Samuel Marçal hato'o informasaun ne'e ba jornalista sira, kinta-feira loron 24 fulan Outubru ne'e, liga ho eletrisidade ne'ebé mate-lakan, liuliu iha tempu kalan. Governante ne'e dehan, ahi mate-lakan tanba falta de manutensaun, no daudaun ne'e, sira deteta ona problema ne'e, governu kontinua halo esforsu oinsá mak bele hadi'a kualidade ahi, no ho presu ne'ebé baratu liután. Ko'alia ona iha Parlamentu katak ahi mate ne'e la'ós ha'u mai ne'e mak ahi foin mate, ahi ne'e mate tanba ita iha problemas barak, problemas tanba ita falta de manutensaun, ne'ebé ke agora ita halo hela, ita deteta hela ita-nia problema sira-ne'e, ita esforsu tebetebes para pelumenus iha tinan daruak nia laran ne'e ita bele hadi'a para ahi ne'e la'ós de'it labele mate, mas bele hasa'e nia kualidade i bele mais baratu. Governu ida-ne'e iha ninia komitmentu, iha nia planu, oinsá mak hatún presu ahi, no mós oinsá maka asegura ninia kualidade, tanba ahi mais importante tebetebes para investimentu, ne'ebé hakarak mai husi liur karik ne'e ahi importante tebes. Ne'e mak ita presiza hadi'a, hadi'a nia kualidade, no mós hatún ninia presu ne'ebé mai ne'ebé baratu liu. Ha'u lalika ko'alia mais detalle, mas governu ida-ne'e iha komitmentu ho orientasaun Primeiru-Ministru nian ami haree ona, buat balu la'o daudaun ona. Ne'ebé iha tempu badak parese ita sei lansa mós solar panel iha Laleia Manatuto, ne'e mós ita bele sei ajuda tan ho oinsá. Iha buat barak ne'ebé ke ita ajuda servisu hamutuk hela ho ADB, IFC, ita hanoin hela para atu haree buat barak ne'ebé ke ita bele halo. Hodi ajuda eletrisidade nian. Kona-ba ahi mate iha kuarta-feira kalan ne'e, nia informa, ne'e falla iha área Kamea nian, kauza husi kabel feeder ida haksoit sai, maibé tékniku sira konsege rezolve tiha problema refere. Kauza horikalan ahi mate ne'e tanba saida? Kauza horikalan ne'e kauza sebenarnya simples feeder ida maka haksoit sai de'it, falla, ne'ebé tanba ita-nia subestasaun ne'e ida de'it. Entaun, kuandu mate ne'e, mate kuaze nia liña sira-ne'e ba ne'e mate hotu kedan. Ne'ebé impaktu, mas konsege tékniku sira rezolve tiha horikalan. Mas ita labele husik buat ne'e atu kontinua beibeik ne'e ka lae. Entaun ita hanoin hela atu buka solusaun. I solusaun ne'e ita halo hela. Tempu badak ita mós komesa hahú atu halo tan subestasaun balu para hanesan backup. Para balu akontese problema karik, labele mate hotu-hotu. Mas pelumenus ida bele backup nafatin para bele hodi labele impaktu ba buat hotu-hotu. Feeder iha parte ne'ebé mak? Horikalan sira hatete ba ha'u iha parte besik Kamea nian ne'ebá, ne'e maka falla. Haksoit tiha, mas sira hadi'a tiha ona horikalan. Mas presiza duni halo manutensaun jerál ida para hadi'a buat sira-ne'e hotu. Só ke agora ita atu halo manutensaun halo sá, se ita-nia subestasaun ne'e ida de'it. Tanba hadi'a, ne'e tenke hamate tiha ahi hotu-hotu to, tanba subestasaun ida de'it. Tanba ne'e maka ita tenta hela. Tuir loos sábadu-sábadu ita halo manutensaun, mas oras 2, oras 3 la sufisiente para atu hadi'a buat hotu-hotu. Maibé ita esforsu hela hodi halo oinsá mak bele hadi'a neineik, mas ita buat buka para hadi'a nafatin para akontesimentu sira hanesan ne'e labele akontese beibeik. Portantu, problema eletrisidade labele husik atu kontinua mate-lakan, tanba ne'e governu hanoin hela solusaun oinsá mak bele rezolve problema ida-ne'e. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.